Hnub no yog hnub no kwv ntaj ntawm rooj tshoob na. Hnub no lawv mus nag hmo lawm tab sis hnub no yuav los no, hnub no tua tus npua no tau loj kawg na. Loj heev, xuas hlau tshav kuam xwb na. Loj heev. Npua tshoob no tau ib tug mus tod ho tau ob tug luaj li no tua mas thaub. Tau noj tab sis mas xeeb kwv tag tag thiab. Cov npua lub no yog npua 3 xyoos. Hais tsis koj na. Npua qub npua 3 xyoos na, 4 xyoos loj kawg. Cov niag nqaib ib co los lawv coj los txhiab thiaj nkig na, cov nqaib los nag na, los nag cov no thiaj ci noo no. Tub ntub nag cov nqaib ci noo. Thaum peb tuaj mus ua tshoob, muab neeg tua npua mas yom, mas yom, ib co me aiv thiab thaum ntawd qhov qub tag ntuj tsis muaj tus twg txhom lawv niag npua taw npua muaj zog. Yuav ua cas yuav nthos tes kuj ntshai tom thiab. Thaum nkaus kuv nqa ob zog nrov poob. Tseeb li mas hais.